ça. À ma gorge. Ok, ça va? Ouais. Bien. Merci, au revoir. Tu peux revenir sur le chemin? Non. Tu vois la prairie là, il y a un arbre mort, on va faire le tour de l'arbre mort avec le drone. Tu le vois l'arbre Là-bas? mort? Où? Hein? L'arbre mort qui est tout blanc. Tout droit, dans la prairie. Ah, mais c'est ici. Tout droit. Ah, bah, ah, c'est là. Bah ouais, c'est bien comme chemin. Papa. Il est bien comme chemin. Ça passe quand même, hein. Oh, c'est quoi ce chemin? Ah ouais, là-bas. Go, s'arrêter. Faut trouver un endroit. Il n'y a personne. Personne qui vient ici voir les vaches. Mais ils ont fait caca? Quoi? Ils ont fait caca? Moi? Non, t'es bête ou quoi? Il est bizarre. Et on va où là? On va faire du drone. Ouais, mais on est déjà là. Ok. On va aller au soleil. Go pique-nique. Ok les gars. Ok les gars, go, enlevez. Ok, ça va être 20 minutes. Tiens. Là, tiens. Salut tout le monde. Du drone. Parti. Regardez comme on est bien installé. Est-ce qu'on n'est pas bien là? Un petit tour avec la lune là-haut. On est un peu perdu. En tout cas ça va. Go, tu peux être le caméraman. Tu me filmes. Là on va déballer le truc. Caméraman. Pourquoi je vois rien sur l'écran? Parce que essaye de le toucher une fois. Ici en haut? Non. Là, tu vas l'éteindre. Non, là. Du coup, on a enlevé la protec. On va vous montrer le drone parce que je pense qu'il y en a qui ont jamais vu. J'ai déjà volé avec, mais je vous ai jamais montré. Le drone est celui-là. Mini 4K. Voilà, mini De 4K. chez DJI. Bon, un drone 249 grammes. assez basique. Ah, c'est basique, mais efficace. On va voir. Ça dépend du pilote. Avec des fonctions. Il y avait les fonctions sont très très bien. Toutes les fonctions follow, fusée et tourner autour d'un objet. On va tester avec l'arbre mort là-bas. Le blanc hein, au cas où. Voilà. Du coup, Un petit coup de soleil? Un petit coup de soleil! j'ai déjà montré. Du coup, en fait, c'est la manette sport cinématique normale. C'est parti. Sport cinématique normal. On va mettre le téléphone. Hop là. Alors bienvenue maintenant que j'adore ce drone en fait. Voilà. Du coup, on connecte ça comme ça.
On peut mettre une piste d'envol, c'est ça le problème. Ça sera le sac, j'imagine. Voici le piste d'envol. Alors c'est parti. Est-ce que je vais à côté de l'arbre? C'est mieux, non? Au pire tu filmes la caméra. D'accord, on va essayer. Et filme le démarrage. Alors là, on va vous mettre, vous allez là, vous allez quick shot, voilà, et vous prenez cercle, c'est-à-dire tourner autour d'un sujet. Alors papa, tu vas venir ici, parce qu'on va faire on va pas faire l'arbre. Non mais il y a caméraman. Tu vas là-bas. Et tu me filmes. Tu filmes le drone. Ah, je peux pas filmer toi et le drone en même temps. Hein. Là, tu filmes le drone. Attends, j'arrive. Je suis où? Ok, t'es prêt? Ouais. Cours. Essaie de courir. Courir? Ouais. Vers où? Bah là-bas. Le mode quoi? Mode fusée, c'est quoi? Je sais pas pourquoi, mais je peux pas. Attends, il y a un arbre qui m'a l'air sympa là-bas. Attends, ah, il est là l'arbre. On va essayer de tourner autour de cet arbre. On se met à une hauteur convenable. 40 mètres, je pense, c'est pas mal. Ok, là on est à 40 mètres. On va sélectionner l'objet. Oh, attends. Cercle. Ok. Mais je comprends rien. Cercle.